Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr bir käämil insan. Bu Gavril Gaydarcı adına liţeyin gagauz halkın istoriya, kultura hem adetlär üüredicisi Evgeniya Marinova. Zaman hayır olsun sizä, Evgeniya Vasilyevna, hem dä çok saa olun, ani bakmadan, ani büün o kadar bir büük yortu, eskicesinä Eni yıl, hep kadar buldunuz vakıt da geldiniz, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına, çünkü büünkü programamızda annadacez bizim gagauzların adetleri için. Hoş buluştuk. Çok saa olasınız, ani sayêrsınız, unutmêêrsınız bizi, üüredicileri, uşakları çaardınız. Biz büük havezlän pay alêrız sizin programanızda. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada, kalın bizimnän. Nicä bileriz, her yılın büük hem dä bitki ayları pek zengin türlü yortularlan. Bileriz, ani sizin dä liţeyiniz, nicä dä Gagauziyanın kalan üürenmäk okulları pek geniştän hazırlanêrlar bu kış zamanın türlü yortularına. Bu yıl da kalmadı bir tarafta. Bu günnär liţeyin üürenicileri eskicesinä Eni yıl için hazırladılar türlü muzıka kutlamaklarını hem dä çaldılar dört dildä hey-hey türkülerini. İlktän teklif ederim, siiredelim süjeti, nasıl geçti bu yortulu toplantı sizin üürenmäk okulunuzda, ondan sora ilerledecez konumuzu. Komrattakı Gavril Gaydarcı adına liţeyin zalasında öttülär Kolada hem hey-hey kutlamaları rus, rumın, gagauz hem bulgar dillerindä, nicä dostluk simvolu hem saygı türlü halkların adetlerinä. Avşamnarsan çorbacı, büün oldu kovadacı, bu gecä duudu Hristos, yüreemiz bundan çok hoş. Biz kutlêêrız hepsini, ayırıyan pek seni, ekinnär büüsün üüsek, unansın sizdä elek. Tok gitsin ne var deri, kalmasın günnär geri. Hatırı Kraçun gitsin, Hristosu insan sevsin. Saa saalıcaklan kutladık, bir dä ev atlatmadık. Taa tez çıkın kapuya, verin yol kovadaya. Yortulu çalmakları uşaklar hazırladılar ilerdän, derslerdän sora millet rubalarını hazırladılar hem savaştılar korumaa bizim adetleri. Uşaklar nışannadılar, ani onnar gezeceklär evdän evä da kutlayaceklar insannarı, dileyeceklär onnara saalık, kısmet. Bu adetlerin bir payınnan istedilär paylaşmaa üüredicilärlän dä. Мы будем рассказывать колядки на разных языках. Biz annadacez Kolada için türlü dillerdä, rumın, gagauz. Bana deyni bu pek meraklı. Gezerim halk oyunnarına, bana pek meraklı. Bän sayêrım, ani biz lääzım bilelim adetlerimizi. Стани, стани, нини, нини, господини, мы будем петь на болгарском. Стани, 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 господини çalacez bulgar dilindä. Biz çok üürenmedik. Pek beendim. Мы отмечаем Хей-Хей. Сегодня мы будем петь песню. Biz nışannêêrız hey-hey. Biz çalêrız türkü. Стани, стани, bu bizim halkın adetleri, da lääzım onnarı bakmaa. Biz büün geçecez bu yortu pek gözäl, meraklı. Biz pek beeneriz onu. Herbir uşak lääzım gitsin evlerä hem kutlasın insannarı. Gezecäm, neçinki o pek gözäl hem meraklı yortu. Biz pek beeneriz bu gözäl yortuyu. Her yıl biz toplanêrız çocuklarlan da gezeriz, kutlêêrız bizim insanı bu gözäl büük yortuylan, angısı geldi bizä taa bizim dedelerindän. Bän isteerim hepsini kutlamaa bu gözäl yortuylan da sölemää, ani bu yıl olsun taa ilin, taa islää, taa gözäl, taa zengin. Yortunun hazırlamasında uşaklara yardım ettilär onnarın sınıf üüredicileri. Bu gözäl adetlär kaldı bizä bizim dedelerdän da bizim her yılın liţeyimizdä geçer kutlamaklar, Eni yıl kutlamaklarınnan, zengin adetlerinnän. Bu yortuda uşakların var kolaylıı kutlamaa hepsi üüredicileri türlü dillerdä, bulgar dilindä, rumın dillerindä hem gagauz dilindä. Bu pek önemli bizä deyni, neçinki bu adetlär kaldı bizä dedelerimizdän, biz lääzım ilerledelim bu adetleri. Liţeyin üüredicileri söleerlär, ani üürenmäk kurumu koruyêr adetleri hem terbiä ederlär uşaklarda saygıyı hepsi halklara. Ey, dostum, yalpak çeni, ya sän brak işlerini, ki geldi hey-heycilär, maaledän kızlar, oollar. Kutlamaa geldik sizi, mal kuşu evinizi. Traka, traka, çambua, çekiniz hep bir dua. Hey, hey! İsteerim sölemää çok saa olsun benim kollegam Zinaida Kanţer bu käämil süjet için, hem dä ani gitti, bulundu sizin üürenmäk okulunuzda bu käämil toplantıda. Ani nicä bileriz, adetä görä, genç olannar büük ayın 13-ündä üülendän çekederlär gezmää evdän evä, çalıp hey-hey türkülerini, herbir evä, herbir ayleyä bir büük sevinmelik getirerlär, ani etiştik eskicesinä Eni yıla bu ay Vasiliyä. Bileriz, ani büün dä, Evgeniya Vasilyevna, büük ayın 14-ündä, ölä bizdä adet, ani uşaklar gezerlär evdän evä, gelerlär, getirerlär papşoy, sora getirerlär booday, daadêrlar insanın aulun içindä, bununnan kutlêêrlar, hem dä isteerlär sölemää, ani bu yıl da olsun bereketli, nicä başka yıllar, deyecez. Ama siz kendiniz nicä bakêrsınız Eni yılı eskicesinä kendi aylenizdä? Nesoy adet var mı sizin aylenizdä? Bän taa küçüklüümdän hiç unutmêêrım, hem pek islää tutêrım aklımda, nesoy biz pek şen geçirärdik aylemizdä bu yortuları. Benim anam büün dä yaşêêr, saa olsun, her sıra oruç tutêr, büük havezlän bekleer bu yortuyu, bu yortuları, hepsi Eni yıl yortularını. Biz yardım ederiz hazırlanmaa bu yortuya, toplanêrız uzak erlerdän bütün aylä. Benim var kardaşım uzakta, Surgutta da var, Angliyadan da var, geler, İtaliyadan da var, geler. Biz her sıra toplanêrız bu gündä. Deyni sevinmää barabar, hem taa çok sevindirmää anamızı. Ani o duysun, ani onun uşakları onu sayêrlar, bakmayarak, uzak erlerä bulunarak. Nicä biz geçireriz, hazırlêêrız, nicä hepsicii hazırlêêrız çok türlü gözäl datlı imeklär. Sofrayı kurêrız gözäl, donaklêêrız pek, çok türlü imeklär yapêrız. Hazırlêêrız uşakları türlü hey-hey hem kolada türkülerini herbir yortuda. Onnar gezerlär, çalêrlar. Diil ani para kazanmaa deyni, ama adeti tutmaa deyni. Zerä bu halizdän dä pek gözäl adet. Boşuna demeerlär, ani bakmayarak ne kadar sayıda millet, o bir büük bir kultura. Sayısına görä küçük, ama onun kulturası pek büük. Onun, bu küçük halkın kulturası zenginneder bütün dünnenin kulturasını. Onuştan biz pek sayêrız, severiz, saygıylan hatırlêêrız bizim adetlerimizi. Taa ne biz yapêrız bu yortuda? Bän Evgeniya Vasilyevna, benim bobam Vasiliy. Büünkü gündä onun ayoz günüydü. Biz her yılın toplanardık, bobam yaşarkan ata, onuştan da büünkü gündä dä toplanêrız anamda, sevinimliklän geçireriz. Hem uşaklara deyni biz her sıra sürpriz hazırlêêrız. Uşaklar, bizim uşaklarımız hazırlêêrlar bir konţert programası görä, annadêrlar türlü şiirlär herbir dildä, diil sade gagauz dilindä, moldovan dilindä, rumun dilindä dä, rus dilindä dä, gagauz dilindä dä. Da biz, ne kadar şiir onnar annadêrlar, o kadar çok baaşış onnar kablederlär. Onuştan bizim kendi uşaklarımız, benim var şindän torunum. Torunum da annadêr şiir herbir dildä. Ne kadar çok şiir annadêr, o kadar çok baaşış o kazanêr hepsindän. Biz sıralıklan hepsini kutlêêrız. Onuştan onnar da bekleerlär, çok bekleerlär bu günü kazanmaa bir sürpriz, bir sevinmelik, bir baaşış bizdän, bizim senselerimizdän. Onuştan bu yortu bizim aylemizdä pek saygılı. Evgeniya Vasilyevna, isteerim bir ayırı saa ol sizä sölemää, ani bölä insannarın, bölä üüredicilerin hatırınnan bizim adetlerimiz ilerleer. Çünkü siz 40 yıl savaşêrsınız götürmää gagauz dilini. Terbiä edersiniz herbir gagauz uşaanda sevgiyi kendi ana dilinä, adetlerinä. Ama söleseniz, üürenicilär havezlän mi üürenerlär istoriya, kultura hem adetlär predmetini? İsteerim sölemää, ani bän iki predmeti götürerim, gagauz dili hem istoriya, kultura uroklarını. İkisi dä, var uşacıklara deyni pek zor lafetmää gagauz dilindä, zerä onnar lafederlär evdä taa çok başka dillerdä, rus dilindä. Ama gagauz istoriya, kultura hem adetleri uurunda taa çok severlär, nicä gagauz dili uurunda, halizdän dä. Onnar kayıl, onnar bana haliz ölä dä deerlär, kayıl olsun, bizdä iki urok gagauz dili, bir urok kultura uru. Onnar kayıl olsun tersinä. İki urok kultura uru da bir gagauz dili uru, zerä orada var terminnär lääzım üürenmää, ufak-tefek işlär. Ama burada iilinci gibi bir urok, meraklı istoriyalan baalı, bizim adetlerimizdän baalı, nesoy bizim dedelerimiz, analarımız, bobalarımız, deyecez, büük mamu, nesoy bizim halkımız geçirärdi ilerdän bu adetleri, nesoy biz büünkü gündä geçireriz bu adetleri. Onnar yaraştırêrlar, bakêrız, angı adetlär kaldı, unudulêr, angısı büündä tutulêr. İsteerim sölemää, ani gagauzlar ölä bir halk, ani kimsä adetlär unudulêr, ama pek çok adet büünkü gündä dä tutulêr. Deyecez, kolaçlan gezmää. O birazcık diişti, başka türlü. Kolaçlan büün kolacı halis almêêrlar, tortlan giderlär, ama adet kaldı. Adet sayılêr, hem dä büük havezlän hepsi tutêr. Moldovan mı olsun, gagauz mu olsun, Gagauziyada hepsi beener gitmää kolaçlan, buluşmaa senseläylän, saymaa büük insannarı, nunalarını, dädular, babular, lellarını hem başka senselleri, hısımnarını. Onuştan da uşaklar pek havezlän beenerlär bu urokları. Hem dä biz pek çok urok da vereriz, açık urok da bu istoriya, kultura uurunda. Bu yıl pek çok urok gösterdik, diil sade bizim liţey uurunda, ama region uurunda da açık uroklar, neredä uşaklar gösterdilär çok türlü adetleri, diil sade Eni yıl adetleri, ama başka adetleri dä. Onuştan onnar meraklanêrlar bu uroklarlan. Söleseniz, sizin ananız sizä annadêr mı, nasıl onnar geçirärdilär bu eskicesinä Eni yılı, Ay Vasiliyi? Da, mamu annadêr, bän tutêrım aklımda, ani benim bobam, bän taa küçükkän, açan gezärdilär hey-hey, o nesteylän, yıldızlan gelärdilär, bän her sıra tutêrım aklımda, ani o çaarardı hepsini içeri. Yıldızlan hey-heycıları seslettirärdi, yalvarardı, onnar taa bir sıra çalsınnar evdä, içerdä. Koyardık onnara sofra, buyur edärdi onnara birär filcan şarap, verirdilär onnara kolaç, paranca da büün dä vererlär. O kadar beenärdi, ani onu kutlasınnar, maasuz herbir ayleyä dä sayardı, ani açan bizä ne kadar çok hey-heyci gelecek, o kadar taa bereketli, taa uygun, taa ilin bizim yaşamamız, bizim aylemizin yaşaması olacek. Onuştan da benim bobam pek sevärdi hem çaarardı çok musaafir bu yortuda. Bizä pek çok musaafir geler. Siz şindi sölediniz dä, bän dä getirdim aklıma kendi küçüklüümü, açan benim bobam yaşardı. Onnar pek sevinärdilär bu eskicesinä Eni yıla, Ay Vasiliya, Kolada yortularına. Hep ölä çaarardılar musaafirleri içeri, hazırlanardılar öncä, durardı sofrada imeklär, onnar kolaç verärdilär, nicä bizim adetimiz, para. Bu koladacılar, hey-heycılar çalardılar kapunun önündä, içerdä çalardılar. Sevinärdilär o üzerä, ani savaşardılar tutmaa orucu, da oruçtan sora açılardı yaalı, da onnara pek büük sevinmelik. Te büün dä halizdän, büük ayın 14-ündä eskicesinä Eni yılda bizim uşaklarımız gezerlär adetä görä, kendi nunalarına gelerlär, kolaçlarlan gelerlär, tatlılıklarlan, tortlan, saymaa hem dä sevmää nunaları da kendi sıralarında onnara para, tatlılık, ruba tarafı, kızlara fistancık, çocuklara nesoy gölmecik. Sizdä dä mi bölä? Bän uşaklara haliz büün urokta annattım, ani biz fukaara yaşardık. Diil nicä büünkü gündä herbirinin var kolaylıı, alsın ne canı isteer, tükendä dä satılêr. Ama biz bilärdik, ayledä uşaklar bilärdik, ani bizä yılda iki sıra alaceklar eni ruba, o Eni yılda hem dä Paskellidä. Başka günnärä diil belli, alaceklar mı, etişecek mi para, osa etişmeyecek mi. Ama bu yortulara mutlaka bizä bişey eni uşaklara düşecek. Hem taa istärdim sölemää, ani büünkü gündä var nicä almaa satın tükendä ne isteersin. A benim mamam, anam bu yıl pek yalvardı bizä, Biz ilerdän bu yortulara karşı kesilärdi domuz, tutardık evdä hayvan, koyun, inek, ineksiz hiç kalmadık. Da her sıra domuz kesilärdi da yapardık evdä sucuk. Bu yıl benim anam dedi: isteerim, istämeerim lafka sucuu. İsteerim evdän sucuk olsun. Da yalvardı, yapalım evdä sucuk. Da büük havezlän tutundular yapmaa. Bizim senselimiz yaptılar evdä sucuu, mamun dedii olsun, nicä ilerki vakıtlarda. O sucuktan olsun. Paça da yapêrlar, başka imeklär dä yapêrlar, ama sucuk sınaştı kalmaa satın, ama te bu yıl bizdä ev sucuu da var. Kaç yaşında ananız hem dä nicä adı onun? Benim anam 81 yaşında, o Anna, adı onun Anna. O çok bir saburlu hem çetin fikirli bir karı. Bakmayarak onun yaşlarına, o bizä büünkü gündä dä verer nasaat. Onun nasaatları en paalı. Kimär sıra biz düşüneriz, te bu olmêêr, o olmêêr, nervat olêrız, kimär sıra fikirimiz etişmeer, ne yapmaa. O bir büük karı olarak, büük yıllar, o kadar yıl geçireräk, o en kolay nasaatı, en kolay yolu gösterer bizä büünkü gündä benim anam. Onuştan da düşüneriz, ama halizmiş da öläymiş, o taa kolaymış. O taa ilin yolmuş, ne kadar biz düşüneriz, naş yapmaa bu problemayı, nesoy çözmää. Ama o gösterer halizdän dä bizä kolay yolu büünkü gündä. Bakmayarak problemaya. Bobasının nicä adıydı? Anam, mamunun mu? Anna Födorovna o. Bän isteerim bütünnä gagauz halkın adından, Gagauziya radio televizion cümnä kompaniyanın adından, benim maasuz adımdan, Anna Födorovna, kutlamaa sizi eskicesinä Eni yıllan. Sölemää sizä çok saa ol laflarını, ani büütmüşsünüz bölä, hem dä terbiä etmişsiniz bir insanı, sizin kızınızı, angısı büün bizim studiyamızda, Evgeniya Vasilyevnayı, patriotik duygularını, angısı 40 yıldan zeedä savaşêr ilerletmää o adetleri, angıları geçtilär sizdän. Çok saa olun, Eni yıl kutluca olsun, çok yıllar yaşayasınız hem dä sevindiräsiniz taa eni işlärlän bütünnä bizim halkımızı. Siz nicä gagauz dili üüredicisi, siz nicä istoriya, kultura hem adetlär predmetin üüredicisi, söleseniz, neçin herbir Gagauziyanın yaşayanı küçüündän büünädän lääzım bilsin kendi halkın istoriyasını, adetlerini, kulturasını? Neçin deyni biz, Allah vermiş bizä duumaa gagauz aylelerindä. Herbir uşaa deyni onun anası, onun bobası, onun vatanı ona deyni en yakın, en gözäl, en sevgili. Onuştan yok nicä beenmemää, saymamaa kendi ananı, kendi bobanı, kendi evini. Onuştan vermiş bizä Allah bu dili, vermiş bizä bu halkın biricii olalım. Onuştan biz onu lääzım koruyalım. Bakmayarak, ani başka halklar bekim taa zengin yaşêêrlar, bekim taa varlıklı toprakları var, taa geniş toprakları. Bizä bunu Allah vermiş. Onuştan biz lääzım şükür edelim Allaha, ne O bizä verdi, da mınsemit olalım buna, ne bizdä var. Da kaybetmemää. Da kaybetmeyelim, halizdän dä kaybetmeyelim. Büünkü gündä dünnä birazcık, bilmeersin, ne bizi bekleer sabaa. Onuştan pek önemli, ani biz koruyalım onu, ne bizdä var. Halizdän pek dooru laflar. Evgeniya Vasilyevna, siz büün geldiniz programaya diil yalnız, hep ölä büünkü yayınımıza katılêrlar Gavril Gaydarcı adına liţeyin 12-nci klasının üürenicileri, angıları istendilär derslerdän, üüredicilerdän, isteerim sölemää çok saa ol onnara ayırı. Da geldilär büün eskicesinä Eni yılda kutlamaa bizi, Gagauziyanın, Moldova devletin, bütünnä dünneyin yaşayannarını bu käämil günnän, yortuylan. Çaaralım onnarı, buyurunuz, geliniz. Ne isteersiniz büün bizä adamaa? Büün pek büük yortu Gagauziyada da. Bän bütün ürektän isteerim adamaa hepsi gagauz yaşayannarına, ani bu yıl olsun taa ilin, taa gözäl, taa şenni, da hepsi olsun taa ii, taa ii gitsin. Bän dä bütün ürektän isteerim danışmaa hepsi Gagauziya yaşayannarına, da ko biz yaşayalım hepsi uslulukta, annaşmakta. Hem dä isteerim danışmaa bizim evlatboylarımıza, ko korusunnar bizim gagauz adetlerimizi. İsteerim kutlamaa bütün Gagauziya eski Eni yılın hem adamaa kısmet hem usluluk. Büün biz geldik kutlamaa hepsi gagauz yaşayannarı da çalmaa onnara bir gözäl türkü. Hey, dostum, yalpak şeni, ya sän brak o işleri. Ki geldi hey-heycılar, maaledän kızlar, oollar, kutlamaa geldik sizi. Mal, kuşu, evinizi, traka-traka, çam bua, çekin isä bir dua. Hey, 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 hey! Gelin, dostlar, burayı, kutlayım çorbacıyı, büükleri, uşakları, hem gözäl dolayları. Hadi hepsiniz birdän baaralım. Hey, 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 hey! Ko Eni yıl eskiycä, kutluca olsun. Çok saa olun, ani geldiniz büün bizi baaşışlamaa. Hem dä istärdim sormaa, Evgeniya Vasilyevna, neylän en pek meraklanêrlar üürenicilär gagauz halkın istoriya, kultura hem adetlär predmetindä? Ne soy ayırı adetlär, bekim, onnar isteerlär taa derindän bilmää onnar için? Adetlär mi? Yortulu adetlärlän baalı. Zerä onnar taa şen geçer işlemää, kimsä adetlär baalı işlän dä, çalışmaklan da. Ama yortu taa şen geçiriler. Onuştan yortular nesoy geçerlär, nesoy ileri geçärdilär, nesoy hazırlanmaa yortuya deyni, yortuyu taa kolay geçirmää, hem taa şen, taa çok fikirindä, aklında tutêrsın, bütün yaşamanda geçer vakıt, ama te o yortular taa islää tutêrlar, kalêrlar fikirindä. Onuştan yortulu adetlärlän onnar taa çok meraklanêrlar. Siz, nicä üüredici, siz duyêrsınız mı, ani onnara bu bilgilär evdän veriler, ani anaları, bobaları, maaleleri annadêrlar bizim adetlär için? Annadêrlar, bän duyêrım, ani annadêrlar. Bekim, onnar işitmää işiderlär, bekim onnar bu adetleri bitkiyädän annamêêrlar. Biz şkolada, urokta annadêrız bitkiyädän. Onnar nesoy da bir element, bir moment işitmişlär, belli, ani evdä işitmişlär, ama biz onnarı taa açıktan, taa derindän, taa geniştän onnara annadêrız. Halis büünkü urokta da bana pek çok soruş oldu. Nesoy adetlär, te soruşlar bana sordular büün üürenicilär, onnara pek meraklıydı, ama siz nesoy geçirärdiniz? Ama biz dä bilä yaptık. Siz dä küçükkän ölä yapardınız. Bän annattım, onnar büük meraklan büünkü gündä beni sesledilär. Hem dä Gagauziya gün-gündän programasının bitkisindä sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsini eskicesinä Eni yıllan. Bän, saygılı Gagauziyanın yaşayannarı, bän bütün ürektän, candan kutlêêrım sizi Eni yıllan, Eni yıl yortularınnan, dileerim hepsi yaşayannara en büük o saalık, usluluk bizim dünnedä, annaşmak bizim aramızda. Herbir insan yaşasın kendi fikirinä görä hem kendi canına görä. Hem herbir insan kendi iş erindä yapsın işini üüsek uurda. Onuştan bizim yaşamamızda problemamız taa az olacek, açan hepsi kendi işini islää yapacek. Pek dooru sölediniz. İsteerim sölemää, Evgeniya Vasilyevna, ani çok saa olun, ani buldunuz vakıt, bakmadan, ani sizin dä büün var dersleriniz, geldiniz, katıldınız Gagauziya gün-gündän programasına, çünkü bizim adetlerimiz için biz lääzım annadalım herzaman, ko te uşaklar, angıları bilmeerlär, işitsinnär bizim yayınnarımızdan, üürensinnär, çünkü bir dä halk yok nasıl ilerlesin, eer bilmärseydik biz kendi istoriyamızı, kulturamızı hem dä adetlerimizi. İsteerim kutlamaa Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarının adından hepsicini eskiyecesinä Eni yıllan. Ko Allah baaşlasın usluluk bütünnä dünnedä, herbir insana kaavi saalık, kısmet, sabur, dayanmak, saymak biri-birini hem dä Ayozlu Vasiliy girsin herbir ayleyä, onun duaları korusunnar bütünnä bizim dünneyi. Saa olun, var olun. Siz dä saa olasınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programması yaklaştı sonuna. Taa bir sayı isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan hem dä soruşlarımıza cuvap etti. Bu Gavril Gaydarcı adına liţeyin gagauz dili, gagauz halkın istoriya, kultura hem adetlär üüredicisi Evgeniya Vasilyevna Marinova. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.